Grammaticae Latinae institutiones carminibus concinnatae, adverbia. In prima aut quarto, quibus oblectaurit ecce. Ec homo! In impudentiam! In crimen causa cur! Temporis at colloqui quantico adverbia quaedam, arrident patrio, sic ultimur instaret ergo. Nus colloqui tuta fides. Abunde fabularum audivimus. Plato misiunus instarest omnium. Corona aurea virtutis ergo donatus. Eo impudentiae ventumst ut